Hunto tambe cu Minister di Turismo, Wendrick Cecilia, y tambe Robert Candelaria y mas consehero, nos ta hibando conversacion cu e CEO di hotelnan pasobra fin di luna di juni ta intencion di gobierno pa drenta den un dialogo cu e sector hotelero pa hunto nos alinea e pensamentonan pa locual ta trata futuro di turismo na Aruba, pero tambe pa e periodo nos dilanti. Gobierno ta desea pa drenta den un acuerdo nacional cu e sector hotelero pa riba e temanan cu nos ta mira cu na momentonan aki Aruba tin mester di un periodo di trankilidad pa por haci adaptacionnan, manera e wastewater management, problema di vivienda, escasez tambe di empleadonan, pero tambe e sentimento general cu tin na Aruba cu e industria a crece hopi y cu mester un momento pa nos salvaguardia e areanan publico, e beachnan, pero tambe pa locual ta trata kico ta e oportunidad den futuro pa nos hendenan por crece den e industria. Tur e temanan aki ta temanan cu, manera cu nos a papia cu e sector, nan tambe ta sinti cu nan merece atencion y e conversacionnan ta bayendo hopi bon, preparando pa na fin luna nos tin un dialogo nacional cu e gremio di sector hotelero pa yega na un acuerdo riba temanan cu ta nan preocupacion, pero tambe temanan cu nos ta sinti den comunidad cu Aruba ta desea pa industria turistico alinea su mes mas cu locual ta sentimentonan cu ta biba den nos pueblo den momentonan aki. Crecemento bay rapido durante e ultimo añanan, bisa asina, mas cu 25 aña turismo na Aruba ta creciendo. Awe ta un dia hopi fructifero. Nos ta back na cas di gobernador. Pa comunidad di Aruba, esaki ta caminda proceso di informacion a sucede. Pa mi ta mas cu un placer, toevallig na momento ey señora Tisa Lasor tambe ta facilitador y informador di e diferente conversacionnan. Mi persona hunto cu actual Prome Minister Eman, nos a sinta na mesa hunto cu nos partnernan den e tempo ey, y un di locual di cosnan cu a resalta y cu nos a compromete nos mes na dje ta restaura dialogo cu pa tur locual cu nos ta bay haci, nos ta introduci un proceso di dialogo pa percura cu tin den nos comunidad, di nos partnersnan, di nos stakeholdersnan, tur locual cu nos bay haci, implementa, ta carga e aprobacion pa asina por ta efectivo den ehecucion. Y awe nos ta inicia proceso di dialogo, acompañando tambe Prome Minister Eman cu un biaha mas a restaura e proceso di dialogo, manera cu ta un elemento esencial den gobernacion, y mi ta kere esaki ta un necesidad cu den sigur den e ultimo 7 aña aki a haci falta pa sinta, conversa, delibera, introduci intencionnan y locual cu ta motivacion y direccion nobo di gobierno, comunica esaki na nos partnersnan. Awe nos a hiba diferente deliberacionnan cu representantenan di industria di sector di hospitalidad, hopi specifico e mundo di sector di hoteleria, sector hotelero, cu diferente gerentenan cu nos a comunica nos intencion y nos tambe nos preocupacionnan cu ta conecta e sentimento tambe di nos comunidad.